Le silence de ma mère. Je me souviens de cette nuit comme si elle refusait de s'effacer. Il pleuvait fort dehors, et l'odeur du feu de bois se mêlait à celle du café froid sur la table. J'avais 12 ans, et c'était la première fois que j'ai vu ma mère pleurer sans un son. Mon père criait dans la pièce d'à côté, les murs vibraient, les assiettes tremblaient, et moi, dans le couloir, pieds nus, je serrais contre ma poitrine le petit carnet bleu où j'écrivais parfois les choses que je ne comprenais pas. Cette nuit-là, j'aurais voulu écrire « Pourquoi papa la déteste-t-il autant ?» Mais les mots m'ont manqué. Maman avait cette façon étrange de sourire après chaque orage, comme pour me dire que tout allait bien, même quand tout s'écroulait. Elle me disait souvent « Ne déteste jamais ton père, peu importe ce que tu vois. Un cœur brisé, ça fait faire des choses terribles. » Mais moi, je voyais un homme détruire lentement la lumière d'une femme. Et chaque fois qu'elle posait la main sur ma joue pour essuyer mes larmes, ses doigts tremblaient, pas de froid, mais de peur. Le jour où il est parti, il n'a rien pris. Pas un vêtement, pas une photo, juste la clé du silence. Il a fermé la porte si doucement que même le vent a semblé s'arrêter. Maman est restée là, immobile, des heures durant, les yeux perdus dans le vide. Puis, elle a murmuré « Il m'a laissé en vie, mais il m'a enlevé le goût de vivre. » Les années ont passé, et j'ai grandi avec cette phrase comme une cicatrice. J'ai appris à parler doucement, à aimer prudemment, à sourire lentement. Je suis devenu un homme qui ne supporte plus les cris ni les portes qui claquent. Et parfois, quand je regarde ma mère, vieillie, usée, mais toujours debout, je me dis que certaines femmes ne survivent pas à cause de leur force, mais parce qu'elles n'ont pas eu le choix. Aujourd'hui, je raconte cette histoire pour tous les enfants qui ont grandi dans le bruit des disputes et pour toutes les mères qui ont souffert en silence pour protéger leurs enfants. Car au fond, il n'y a rien de plus cruel que de devoir apprendre à aimer dans la peur.